Haimena peram peram gu herakiangna ge hera mai, ntak mai, pehî yibe lu zun lu lu ze, namai ne hema keu dai ze, petâ pedeu tat keu dai ra hangge, kedâ peram ze tat gu dai la leu kam gu leibe namai lei. Zai namai anui tingmik karchibe hema keu dai ze, mâ tâ tew keu daibe luage, hênam kechukme tat ra kau du la da, zai office tat ra kau du la da, hera du chî makme ruage tat tâtew ra kau du la da, pe kidungme du ngua lu ze, helu tâtew ze, tâtew wang ramme du la lei. Pa ne, pa ne tewbe tâ chapriu la da. Kacharangkâng puipeu zai hingrap ze pangrui ramme du la da, lesiki tat ramme du la da, hename du ketei ze teleu ramme du la lei. Ai leine petâ petâ champriu bamme ruage, namai hema keube kakge, hera mai wangchang dai mak pelungki ge, anui mirunne michu, hera guâ ka'ngguabe lam ge, michu neu gai ra hang yibe sambam kesak ai ze, I nguampau nsam mai ne lei. Herasam keraibe Peter peruak 4 gu pedum 10 gene acheu ze rang ai lei. Nteumena ne kela ngau lube luigum ze, hera ka'nggiabe gechâm châmbe zat teichime chang ze, chize kat-kat dage nguachi ze bam lau ze lei. Aize herasam, ka'nchibe kapat kai dibe seu lube nteumena reige hera ne hingnam mai zai tew'ntip kabe peichang di lau. Namai anui kedeiperei ge lungwangbe luage hera ne mi tâtew châm châm ze tew lei. Kane pum kat dichu tiechu ntuachu ra hang ziegene, chize Khrista ge kat tew lube Khrista pum kat ze chîngchu tiechu ntuachu ra hangge, petâ kechâm châmbe nzi kam gai la le lei. Acheu bambe luage, namai anai, ndaikau nchui ge ngkat kai lu la mei, ndaibe chui ge hera tâtew la mei, ndaibe chui ge hera tâtewbe ringting ge anai tew nsang la mei, ndaige tew mak la mei kaseube ze, I du a runne achu kaneube chang ra da, zai nangnui ka'ngkingme lei ze, nang runne nang chu kaneube chang ra de lei. Railangbe, nang evangelistme gum ze, herasam pau ra tat la mei tat mak lau. I du tat mak. Hangkat hangkat lei ze tat makme ki lau bam gu. Aimena herasam pau ra tat ra mak ta ze, tatme bau bam. Kane nang I anai tat mak ti zai ane, hera tâtewbe ge pedam lu ka'nsambe ndaigum sing la se, chize anai runne anai du neu rabe de lei ni. Anai herasam pau ra evangelistpeu gum ze tat mak ke lei, tat mak ta ze anai hera tâtewbe ge ndaigum tew la mei kaseube ze, anai runne anai du neu ra lei. Pedam lu nsam la mei lu nsam mak la se, aize anui neu ke lei. Pakenabe, neu rabe zene, missionaryme gum ze herakiangna beipat ze, herakiangna pungchu ze, herakiangna teleuchu ze, tâtew la mei, tew mak se. Ai lei ze haimena mak ka missionarypeu ne tew da. Aseuna namai anai, chime gum ze tatpat mak tew mak ti zai ane, tâtewbe pedam ndaibe chui ge lu nsam mai la lau. Mission hangge nang ndaigum tak tew ze peipat la lau. Mission tâtewbe ge nang gu pedam ze ndaigum ze lu nsam mai la lau kaseube ze neu ai de lei. I a runne achu du neu de lei. Pakechumbe neu rabe zene, pastor gum ze, melireibepeu gum ze, herakiangna kechîngme gum ze, nang lungge keneime hangge katennangbe la mi ga lau. Kanumpuipeume hangge, nang gu meliram hangge katennangbe lungsui ze la mi ga lau. Aimena bam kam ra numai mak ke lei. Ga dizai ane, hera ka'nggiabe nang lu tau lu de mei lu tau mak rei laube neu ne lei. Nang lungge hera gu ziemmename hangge katennangbe lungsui ga di na, nang hera ka'nggiabe lu tau lu mei lu tau mak rei lau, aize nang chu neu daibe de lei ni. Lu tau lu dizai ane, ndai ti ti nang tew zie tew ze, hera gu ziemmename hangge ning hereube ga ze, hera hangge ning hereube ga ze, nang ka'nggiabe, hera ka'nggiabe lu tau lube gu nggiabe nang dage pat dai mak ze, ndai ti ze deu zie bam ra rei laube ze I neu ne rei. Pastor karunne ning tinggeu ze, pastor karunne miram hangge tenang ze bam rabe kau mak lei. Nei lume, nnum lume puipeu, nang I, anui haimena ne ning tinggeu ze kat-kat hangge tenang ze bam rabe lei. Aize Hera ne anui du sumaibe society, anui gu community lung rabe tak lei. Mâ medaibe ge, Hera nai pe guâtewme dui, pa ’ndage chowkidar, peon, hekibiakbe kau mei, penui ne Hera tâtew ra hangge peipat ze penui pum katpat ze ka'ngguabe gum ze nang Hera guâ ’ngguai di mei, Hera hang tâtew ai di mei. Mak ti zai ane, Hera guâ tewpeu ze nang hangge ’ndaikau chang lau. Ziemmena chang mei, mak kai Hera kelei ge tâtewpeu lei ze nang lu ai bam mei. Hera kelei ge tâtewme, nang hangge hingnam keyibe leine peime, pei gai ze, Hera ziegene tâ nang reige tâtew ai bam rabe ze, Hera ne hetau nuk gai ze, suang ai dibe kau lei. Sun ze anui ’nting tei ze bam ra, penui ze Hera ne hetau nuk kai dime chang da ze, penui dagene nang hang du, a hang du, Hera gu kahingnambe, Hera gu ka'nggiabe ’mpui pelane wang rabe kau lei. Penui du anai ne deuzie tew dibe luage, penui du mâ hang kese makbe luage, Hera tâtewme Hera guâ ka'ngguame ze anai mâ hang kese makbe luage, Hera gu hingnam wang rabe ’mpui, penui dagene, penui du hetau nuk kai di kau dasui. Penui dagene wang rabe ’mpui ze anai runne rienam dibe chang gu lei. Chidaze nang daigum ze penui du ning gai la mei, penui du nang daigum tak tew ze ngua la mei, penui hangge daigum ze nang tinggeu la mei kaseube ze, chige pelane lamui de lei. Pa mengeube ge, neu rabe sambam zene, miramme hangge kellum ra pehî chakpat kai mei, chakpat kai mak se. Ai du hungsang kau lei, seu kela ze. Chakpat mak ti zai ane, I ne namai rang ai nei ba, nang runne nang hang chibe lungsui ze, namai geneu ne sau ai lu ze, miramme hang du ning hereu ai ze, miramme hang pehî chakpat ze, kellum ra nang pî, nang lung sap kai ze nang tatkeu kai lau be rang ai ni lei. Pa serukbe ge, nang kangme, nang sikiname, nang hangge kellum gai gu lei ze sa gai, rang gai lu ze, nang tewphui mi tewphui mak se. Tarimna rabe luage ke hang kellum bam ra de nui, kellum mai bam mu lei nui, ei, tuakeu de lei. Ke hang kellum bam ke lei. Samria zun ne lu ra tarimna rabe lu kenui zun nai kau sui Hera ziegene. Kenui zun ne lube ke tu ngau talap ngai kam. Kellum du kellum mai nrei ma. Nang seu la mei. Nang kellum mai u leibe leine hang kellum mai la mei. WhatsApp message nai ting a WhatsApp teibe da ga. Ngim ze ka lu ze. Kellum mai u lei. Kellum mai la lei. Nang hang kellum mai u lei ba, seu kela kau sui. Kane nang pelingsing ze tew la mi tew mak lau. Pelak gu lak ze la ze lei beibe seu gap lube luage. Kellum mai rai rai lei. Kellum mai u leibe message rau rai ra suane, kellum mai rai rai lei. Pa teneu tew mi lau, nggiai lau, Hera ngau nggiai lau ze, pechu ngai ze, kellum mai rabe ze, seu kela kau lei, minute kat gene nang kellum laube kau lei. Chi kellum mai rabe kelei, message raube ge pehî tew ngga kam, a lu ze, rau lu ai lu ze, kellum ngai zing. Chize, Hera siabe ning tewphuibe chang gu de lei nui. Tew lei lu tew mak pa Hera ne, Hera siabe ne pa ning tewphuibe chang ze lu ai kau lei. Chine namai. Mi sikiname mi kangkungme du, kellum mai bam mu lei lu nang kellum mai mak bam za. Nang tew mak gai la de lei. Chize anui ning mi ai ke lei. Pa senabe ge, nang gu choir master, heleu ngua ze zube peu, zai heleu tewme, worship team, acheu ra da, nang gu herakiangna ge heleu ngua ze zume dui kan. Penui ne Hera zu tua ze, Hera tâtew ra hang ziegene, Hera ngeutew ndi ra hang ziegene, hapta lui kecham wang ze, tinit ta lui kecham wang ze, heleu ketei ze, kecham ze, zei kela ze, ngking ze, penui nran ze tew wang lei. Chime dui gum ze nang pehî Hera tâtew ra hang, Hera guang gua ra hang kakedabe pehî peipat ka la mei. Hera gu saki tew ra hangge nang pehî peipat ze nang kakedabe la mei ga lau. Seu kela ze ning a lu ze ning dau daube sai te ra de lei, zai wang mei. Rapat zun keda zun lu ze nang Hera da tew ra, Hera gu saki tew ra hangge tatpat mei, tatpat mak lau. Nang penui ne pehî Tingwang hangge peipat kai dibe gum ze, nang hî peipat kai mi, peipat kai mak lau. Zei rabe hî ’nzai lu ze nang Hera tâtew mi tew mak lau. Zeineube hî ’nzai ze chu zi lu ze nang tâtew mi tew mak lau. Nang gu tâtew rabe hî ze sai lu ze pehî ’nzai ze nang Hera hang tew mi tew mak lau. Nang gu pemi hungbe pehî de lei ze ning ai bamme ze, Hera hangge pemi hungbe ze peipat kai mi, peipat kai mak lau. Peipat mak ti zai ane, nang gu ketuabe ’ndai ge la lau. Nang Hera hangge tew gai neibe tewpatbe nang tua ze, nang lung kai ze Hera hang tâtewbe ’ndai ge la lau. Ne, mirunne michu ne ge lei. Pa tesatbe ge, nang tewlak saklakme, kemi ka'nggiane, penui ki ’ngkiai ze, penui zu nguai ze, penui hangge nang pehî peipat kai mi, peipat kai mak lau. ’Ngkia gai mak, peipat kai mak ti zai ane, anui mâ kat ning tau ra yi lei. Penui je ngua gai ze, nang gu mâ yibe peipat kai ze kachak rangkâng pei ra ga leu su, penui zu ngua gai ze, nang nui rim, rim gaibe. Zai nang penui zu ngua ze penui kang tew ze, penui runne bambe luage penui pham tewbe ze, penui hegui kesang, nang kesang lamui lei seube ning tau gai ke lei. Rangkâng pei ra hang, tew ra sak ra hang, pei ra hang bambe mai runne, bambe kau runne chize penui zu ngua rabe kau mak lei. Nang pehî chakpat kai ze penui pham tew gai, ngua gai, tum gai, kecheu gai bambe ze, ta kedei tewbe kau lei. Chine tew mak la leu cha, ’ngkiai mak la leu cha, nguai mak la leu cha, namai anui peting pehî chak kai ra yi lei kaseube du I rangkiai lei. Pa sekuibe ge, nang raki nai kakellumbe, zai kellum kaheruabe, kelakki kellum tatbe, bam ramme nang tat la mei. Raki tat kai ne dau da, kelakki kellum tat ba tat ta du dau da, seu mei. Kelakki kellum ge wang ai lu ne dau da, raki tat mak lu du, seu mei. Tingchu raki tat kai lu ne dau da, gi raki tat mak du, kaseu mei. Chize mirunne michu ne mai ke lei. Tat mak, tew mak, tew ’nsang mak. Kat tew na kat ka dau da, seube nang dage, acheu bam lu na. Tinggîmram ge wang herua rabe gu suigut nang dage ’ndai la lau. Tinggîmram wang rabe gu suigut nang dage puiting bam di zai ne. Raki tat neibe ne, kellum kaherua bam tat kai neibe ne, ketuai neibe ne, nang dage puiting bam lei. Zai keneime hangkat chang ze, nang kat-kat ze kecheu ze kat-kat chu ngai rabe gu tâtewbe ’ndai ge la lau. Raki nai kat wang lu ne dau dei, lokat wang lu ne dau dei, raki wang da ze kellum bam tat ta de lei. Kaseube kirei kikangpeu ki ge tatgut ze kellum kansambe pehî lu ze, ya lu tang tu dau de lei ze ning bam di zai ne. Chize anui mâ ning mau la leu gu lei. Chine, chi zu ning mi ai ke lei seube rang ai lei. Pa kereube ge, herakiangname tâtewchube leine, zai kechak rangkâng puipeu ze, herakiangname ne ’nrangchu gaibe. Ta leine ge, nang daulakbe ga ze, nang sui a zua gai ze tâtew la mei. Nang ne ki ze daulakbe bam di zai ane, Hera nai pe gu herakiangna hangge nang tâ ’ndai zeu ge tew di lau. Nang hî ’ndai zeu ge peipat kai di lau, nang gu kebambe ’ndai zeu ge peipat kai di lau. Hera ne nang chu ’nripat kai ra hangge, achu ’nripat kai ra hangge, pe pum peipat kaibe gu pemi hungbe ze, ’ndai zeu ge hungbe kau lau seube ze ning de sie gene lau. Nang ringting ta lui, rui rui se du rui kam dai lak tibe pemi hungbe Hera anai hang ziegene peipat kai kau lei. Chi ning ai lu ze, herakiangname ne ’nrangchu gaibe, apau hang ziegene kechak rangkâng kanangbe tâ, anui tew mak dau lak ke lei ze ’nrangchu gaibe le, tew ’ngkie ran de, fundraise tew ’ngkie ran de, rangkâng pui du tewpat ’ngkie ran de, peipat rabe ’nchui du tewpat ’ngkie ran de ze, ki bam ra nang I chau lau. Anui ne ki bam ra bui mak lei. Hera hangne, pei lu bui tâne peipat ze bam ra. Kau tew laube ze, keringbe betun makbe hangge ’nri gai dibe gu pemi hungbe zane, anai ringting tai, ringting tai ze, bi ze kai du lau ze, peipat kai bi lu su chine rui ngam lak tibe pemi hungbe kau lei. Chidaze, nang I, herakiangname, kacha rangkâng pui peu ze fundraise tew ’ngki ran de lei. Rangkâng hapat rabe gu ’mpui ze tewba ’ngki ran de lei, peipat rabe gu dam ramme ze tew ’ngki ran de lei ze ki ra anai dage mâ du anai ’nzei ga lei. Kibe kau chang di zai ne, anui ning mi ai ke lei. Hera ne anai hangge pe ringting peipat kaibe, pe mi hungbe ze, seukelabe kau mak lei, kacheube ze ning tau ai ke lei. Pe sinbe ge, nang peireige mui teitewme, nang gu leaderme ne nang chu ’nnum tew buibe chui la mei, nang chu ’nnum tew la mei, seube du neu lei lei. Nang gu leaderme nang chu mâ lang ai ta di za, nang chu ’nnum tew makbe bam di de lei seube du anui chi lu wi lei. Zai nang ne, nang chu ’nnum tew dube chui la mei ga mei du kakchi la, teguak bi gai bam di zai ne, Christian keime hangkat chang ra hangge, Hera dagene pumchi kie ze kellum ri lau. Nang Christian keime chang di zai nang gu leaderme nang chu ’nnum tew lei. Christian yibe hangkat chang makbe ziegene nang gu leaderme nang chu ’nnum tew mak de lei be bam ziegene, Christian keyibe chang ra hangge, Hera dage pumchi kie ze anui kellum ri lau. Pe sinbe ge, herakiangna gu tâ kie ran de lei ze nang sa kansui mei. Rangkâng pui pheube du kie ran de lei, kellumbe gu tâ du ramme du kie ran de lei ze nang ning gai lu ze bam mei. Acheu ning dizai, nang lungsui ge chigumbe pat dizai ne, nai ’nsangne Hera dagene wangbe hingnam lei ze nang kie ran de lei ze ning pat mi ning pat mak se. Hingnam nang hang anai hang i ra gi ra ba ne kie ran de lei ba ning pat ze ma. Kie ran de lei ba sa pat ze ma. I kanangbe sune kie ze Hera ne pei bei de lei ba sa pat ze ma. Tokeu e ze ma. Unlimited, lu dau bui lu. Anai ne peipat rabe, tew rabe, sapat rabe ’nzui a, kie ran dei ze ki kansuibe ze, ’nzei mak ku ga laube du ning ai lei. Zai Christian keyibe hangkat chang ze, Hera hangge mâ tâ kie ze, tew gai de lei ze, nang mui gene nang sa lu bui de mei, saki tew ze sa lu bui de mei. Sa ngam lak ti zai ane, nang tew rabe kie ze lamui rei de lei seube ze, i rang ai ne lei. Pelama Apostle Paul, pa ne, i ane, herei keyibe, reitew ze tew lu de lei. I ane tew lu de lei ze pa sa ngam kau sui. Chigum ze namai nang i lei ze sa ngam lak ti zai ane, tew rabe kie ze anai tew ’nsang mak pei rei de leibe ze, anai lu ai dau de lei. Chidaze, tew rabe kie lamui rei de lei seube ze, anai ne sa ngam duibe nai sa ngam lakbe ge lamui de leibe du rang ai lei. Nang ne ki ze daulakbe kibi, nang chang siabi, siabi, siabi te ku lei. Zai nalangbe gane, nang runne nang chu mâ kibe gene topat ton ra du chang gu lei. Ki ’ngkebi, mi ’nchang siabi bi kau lei nui. I bibi mak ku lei. Anai ne ki lu daga, miramme lei ze michu ki la leu ra du ’nnum siapat chang. Miramme du lei ze kesia tew ai kam, kesia hang lu ai kam, chau ai kam, ning ai kam, acheu ta kau lei. Ziemmena ringting ane. Chidaze, mâ ki ze, pe bau ruage daulakbe gu lungsuipung ze, ki kanruibe daulakbe gu chakrime dage kiebe ze, anui sau ra chang gu lei. Chine mirunne michu topat rabe ringting du chang gu lei. Kane, Hera tâtewbe ge pedam lu ’nsam ze, hingnam periak sei ’ngkiebi, nang suiyibe du kiebibi, tâtew ’nsang lube du kiebibi, zai Jisu gut yibe, nang dagene ngaupatbi be ze bam di gu lei. Periak sei lau, Tingwang zu tuâ ze, periak sei lau. Hingnam periak sei lau, nang suiyibe ’ntuakeu de lei. Tâtew ’nsang lube nang herei dui lube ’nchui du kiebi, kiebi, kiebi ze hang gu lei. Jisu gut yibe ze chigene nang dage ngaupat gu lei. Aseu mak ti zai ane, anui mirunne michu, aipau ramme ze neu ai mak ze, deu zi, deu lam ze bam di zai ane, anui ane, tewbe tew ze, tâtew la de lei ze, Hera gu ’nggua de lei ze, ’nggua bam leu se du, ’nggua ’nsang ma. Tew bam leu se du, tew ’nsang ma. Zai i ne tewbe ze, i ne kaningbe ze, i ne sabe ze, ’nzei de lei ze, ning lu ze, anui mau la leu ze, anui Hera suage ’nzei lak time chang lu gu lei. Chibe ziegene, Hera gu kangguabe ’nchui ge, Hera gu kangguabe lam ge, mirunne aipau samramme ze neu ze, nemai tenei tew wangbe luage neu ke lei. ’Nsang makbe bam zai ’nsang makbe leine Hera dage puwang gai ze, anui heli ze, Hera hangge ’ndaibe chui ge ’nsang makbe ze, tew ’nsang lu ra hangge, anui pi kim kim ge kai si ke lei zeube ze, aipau sam kaneube gene, anui tewbe na zu i kiam gai lei. Mirunne michu neu gai lu ze, mâ kibe tew lume, kibe ge, zai ’nsang makbe tew ’nsang ra hangge, milung sap kai ze, Hera zu ’ngkui lu ze tatgeume tewbe na reige, Hera ne hingnam gai, pumchi pei gai, Hera gu ranchi tei lu ze, nang ringting ge, mâ kibe, Hera ngeudibe tew ’nsang lube tew lu lau, kacheube ze, i kellum ze rang gai lei. Seu gai lume ’ntewbe na reige, Hera ne hingnam gai, tew'ntip gai, tei ’nhu chu gai ze, hingnam gaibe ringting peichang kam lau. Amen.